Samuel khatna bung 30. Amalekte toh kidouna. Huan hichi ahong hi a, a ni thum niin David leh a mite Ziklag a tun un. Amalekten simlam leh Ziklag khua ana sim khin uh. Ziklag khua ana sual ua, meiin ana hal uhi. Numeite leh khua a om peuhmah a neu a lian salin ana man ua, kuamah that lou a piin a paipih khinta uhi. David leh a mite khua a va tun un, ngaiin, ana kang siang khinta hi. A zite, a tapate leh a tanute uh salin ana man khinta uhi. David leh a kianga omten aw suahin kah leng kap zou nawnlou khopin a kap uhi. David zite nih Jezreel mi Ahinoam leh Karmel mi Nabal zi Abigail leng sal a piin a om uhi. Michih a tapate uh leh a tanute uh ziakin lungkhamin amah suang a den ding thu a gen ziak un David a lungzing mahmah hi. Himahleh David bel Toupa a Pathian ah a kihihhat hi. David in Ahimelek tapa siampu Abiathar kiangah, siampu puannak hon va laksak dih, a chi hi. Abiathar in David siampu puannak a va laksak hi. David in, hiaite delh leng ka pha lai diam, a chi, chiin Toupa a dong hi. Aman a dawng a, delh in, na pha ngeingei ding, na la nawn vek ding, a chi hi. Huchiin David amah leh a kianga mi 600 toh a kuankhia a, Besor lui a va tung ua, a mi nutsiatte uh huaiah a om uhi. David in a delh zel a, amah leh mi 400 toh mi 200ten a bahtak ziak un Besor lui a kan zou kei uhi. Gamlakah Aigupta mi a mu ua, David kiangah a pi ua, tanghou a pia ua, aman a ne a tui a dawnsak uhi. Theipi beu themkhat leh grep gah phokeu bawm nih a pia uhi. Hiaite a nek leh a hong halh nawn a, ni thum leh zan thum an ne lou leh tui dawn lou lah ahi ta ngal a. David in a kiangah, kua na hia, koi apan a hong na hia, a chi hi. Aman, Aigupta gam tangval, Amalek mi sikha ka hi. Ni thum ahi ta a, ka chinat ziakin ka pu in hon nusia maimah hi. Kereth sim gam leh Juda sim gamte ka sim ua, Kaleb sim gam leng ka sim ua, huchiin Ziklag khua leng ka hal uh, a chi hi. David in a kiangah, huaite omna ah na hon pi suk thei diam, a chi hi. Aman, hon that lou ding leh ka pu khut a hon pe nawn lou dingin Pathian min louin ka kiangah kichiam inla, huchiin huaite omna ah ka hon pi suk ding, a chi hi. A pi suk leh ngaiin, Philistia gam leh Juda gam a a gallak teng tampi a lak ziak un ankuang a lui ua, a ne un a dawn ua, mun tengah ana om dalh phengphung uhi. Huchiin David in ni tum apan zingsang nitaklam tanin amau sualin tangval 400 sangawngsau tungah tuang a taikekte kia lou ngal kuamah dama suakta himhim a om kei uh. David in Amalek mite puakmang tengteng a la nawn vek hi. David in a zi nihte leng a hun kheta hi. Huchiin a neu a lianin a tapate uh, a tanute uh, gallak uh leh a thil lak himhim bangmah tan a nei kei ua, David in a laksak vek hi. A laksak nawn vek hi. David in a belam hon leh a gan hon tengteng a la a, gan dangte ma ah a hawl ua, huaite David gallak ahi, a chi uhi. Mi 200 a bah ziak ua David zui zou nawn lou a, Besor lui a a omsakte uh kiangah David a va tung hi. Amau David dawn ding leh a kianga omte dawn dingin a pawtkhia uh. Mite kianga tunin David in amaute chibai a buk hi. David kianga hohte laka migiloute leh Belial mi tengin a dong ua, i kiang ua hong tel louh ziak un gallak thil i va lak nawn himhimte amau i pe kei ding uh. A pi ua a pai theihna ding un a zite chiat uh leh a tate chiat uh ahihleh a pi uh i phal ding uh, a chi uhi. David in, unaute aw, Toupa eite hon kembit pan a hon piak leh eite dou dia hong kuante i khut ua hon pepa thilte huchiin hih kei un. Kuan ahia hiai thu a na thu uh zui ding, kidouna a hohte tan bangmah van venga a na omten leng a tan sam ding uh ahi, kibang veka tan ding ahi, a chi hi. Huai ni apan tuni tanin Israelte adia thupiak dan leh thuseh dingin a bawl ta hi. David Ziklag khua a tunin gallak khenkhat, hiai Toupa melmate laka gallak, nang adia thilpiak, chiin Juda upate a lawmte ngei kiangah gallak khenkhat a khak hi. Bethel a omte kiangah, Ramoth sim a omte kiangah, Jatir a omte kiangah, Aroer a omte kiangah, Sipmoth a omte kiangah, Estemoa a omte kiangah, Rakal a omte kiangah, Jaharmel a omte kiangah, Kente a omte kiangah, Horma a omte kiangah, Bor Asan a omte kiangah, Athak a omte kiangah, Hebron a omte kiangah, David leh a mite tatna mun tengteng kiangah.